Ond da ni troi nawr I Commander Adrian Williams. Croeso Commander Adrian Williams i'r cyfarfod. Welcome Commander Adrian Williams, pencampwr iaith Cymraeg a Weinyddiaeth Amddiffyn, swyddog awyr Cymru yr uwch swyddog RAF yng Nghymru. A newly appointed position of the Welsh language champion for the Ministry of Defence, but also Air Officer Wales, a senior RAF officer in Wales. Yeah, diolch yn fawr Emyr, pan da pawb. Good afternoon to everybody. Emyr has introduced who I am. Nes I fynd I ysgol Glan-clwyd, blynyddoedd a blynyddoedd yn ôl, yn Llanelwy, ac hefyd I Brifysgol Bangor, a wedyn dwi wedi cael gyrfa cur yn yr RAF, yn fraint fawr dod yn ôl ar ôl y gyrfa draws y byd, really, I ddod yn ôl I Gymru I gael y swydd yma. So I've went to Ysgol Glan-clwyd, which is fantastic. Bangor University, had a long career in lots of different places, and it's been lovely to come back to serve in Wales, and particularly to also be the champion for the Welsh language. And I think there's a little theme there, which is around the increasing importance of the MOD recognising the Welsh language as part of something it needs to, promote and ensures is in a very good place for us. So, be oedd eisiau ddeud I ddechrau oedd mae'r MOD wedi cael cynllun iaith Cymraeg newydd, nath I gael ei gyhoeddi mis Rhagfyr dwytha. Ac fel rhan o hwnna, fi oedd nes I cael fy penodi fel pencampwr Cymraeg cyntaf yn yr MOD felly. So the MOD updated its Welsh language scheme and produced that in December, and I was announced as the first Welsh language champion as part of that. Fel strwythur sydd yn rhan o Llywodraeth y Deyrnas Unedig felly, mae cynllun ni allan wahanol I beth ydych chi'n gael, beth ydych chi'n strwythur sy'n rhan o Llywodraeth Cymru, etc. Ond beth da ni wedi gwneud ydy edrych ar be mae UK Gov organisations eraill yn gwneud, a wedi gwneud yn siŵr da ni cael yr ymarfer gorau ar draws y lle I be da ni eisiau gwneud yn y dyfodol. So what we did with our Welsh language scheme was try to update it to make it good practice with all other UK Gov organisations. But clearly the UK Gov Welsh language scheme is a little bit different to the schemes that are produced and run for Welsh government organisations. So pethau fysa fi'n dweud was yn bwysig yn beth sydd wedi newid really ydy sut mae'r MOD ar y cyfan yn gwneud ei busnes efo Cymru felly. So dim just yng Nghymru wan, ond yr MOD fel rhywbeth ar draws y Deyrnas Unedig, sut da ni'n cysylltu a sgwennu a gwneud bob dim allan o Lundain a bob math o lefydd felly pan da ni'n cysylltu â Cymru. So mae hwnna'n rhan bwysig o beth da ni wedi gwneud. So an important part of the new Welsh language scheme is just some further improvement around how the UK bit of the MOD connects with Wales. So, if you were writing out of London, let's say the MOD itself into Welsh organisations or governments, how you do all that. So there's been some tightening up of things around that, I would say. A'r peth arall ydy sut da ni fel unedau y Lluoedd Arfog yng Nghymru wan yn cysylltu ac yn cydweithio efo pawb yng Nghymru. So, gan ni'n rhan o Gymru, da ni'n dweud gyda llawer o swyddi a pethau yng Nghymru a pethau da ni'n neud yng Nghymru. So, sut da ni'n mynd o gwmpas yn busnes yn y dyfodol yn defnyddio'r iaith Gymraeg. A be fysa fi'n dweud sydd wedi newid yn fyna, ydy chydig yn sicr fwy o emphasis ar wneud pethau yn ddwyieithog ac yn fwy consistent, os gael dweud o fel yna, sut da ni'n gallu gweld pethau. Ac hefyd, os di'r cyhoeddus o cysylltu efo ni un o bethau practical wedi newid yn fyna hefyd, ond os fi'n dweud y them ydy just codi y safonau chydig mwy ac yn fod yn chydig mwy consistent efo sut mae pethau yn mynd ymlaen yn Cymru. So mae fwy o, so there is a greater emphasis in Wales also on how we do our business bilingually, and particularly if the Welsh public want to connect with Welsh units and ask questions or write to us, there's some slightly
adjusted standards around that, and also how we do our business across Wales, really, how when we reach out across Wales, that we do what we do. And I suppose what I'm saying there in particular is, the armed forces go out and engage with the Welsh communities on lots of different things. We're at lots of public events. I'm sure you've seen this in many different places. So it's around how do we do that? How do we present ourselves? And how do we engage and do our business? And the emphasis there is again on more bilingualism. So yn y fwy o bwysigrwydd am I ddweud rwan ar wneud pethau yn fwy dwyieithog, ydy hwn ddim yn just rhywbeth sydd o gwmpas y deddfa ac wneud siŵr bod hi'n comply felly efo'r deddfa sydd wedi cael ei pasio felly o gwmpas yr iaith Gymraeg. Dim just o gwmpas hynny sy'n mi ddweud, os am fi'n ddweud hefyd, mae yna fel ddealltwriaeth rwan, os da ni eisiau cysylltu a cydweithio yn effeithiol yng Nghymru, mae'n bwysig iawn bod ni'n gwneud pethau yn ddwyieithog, a da ni'n gallu bod yn fwy effeithiol felly, sut da ni'n gwneud pethau. So, a gobeithio ar ran hynny, da ni'n cael chydig fwy o mae'r feedback yn mwy effeithiol ac yn mwy positif, a mae hynna'n gret. Da ni yn boblogaeth, as gael dros y lle yng Nghymru, efo be mae'r lleoedd arfog a be da ni'n neud yng Nghymru. Ond hefyd, os da ni eisiau gwneud pethau fel recrwtio yng Nghymru, dwi'n meddwl fod ni yn deall wan, yn fwy, mae'n well i ni wneud pethau yn fwy dwyieithog, a wedyn, mae'n fwy o chance i bawb, felly cael dod i fewn ac cael ei recrwtio fel yna. So, dyna ella'r newidiadau da ni wedi rhaid, a dyna beth sydd wedi newid. So, what I would say is that there is an increased emphasis on bilingualism. It's not just about meeting the legislative standards, it's about ensuring that we're at the best standard of practice for UK government. But secondly, I would say it's not just about different standards and meeting standards and legislation even. It is also about how can we be more effective, ever more effective in how we engage with the people of Wales. So, and the better we can do that, clearly that's better for all of us as taxpayers in terms of understanding what the armed forces do and where money is spent. And also, perhaps slightly more parochially or selfishly, I think the armed forces, if we're going to recruit well in Wales, we're going to do better if we do things with a big bilingual face. I mean, I'm really clear on that, and I think those messages are now well understood in the MOD as well. So lots of positive things there. Wel, fi eisiau just dweud chydig o beth sydd wedi digwydd ar ran hynny felly yn edrych ymlaen rwan. So mae'r safona newydd ddod i fewn felly, ond be fysa mi yn dweud ydy, mae'r safona efo them mwy o gwmpas, fel cael pencampwr cyntaf. So mae hynna'n rhyw newid pwysig, os mi ddweud, ni erioed wedi cael pencampwr. So, yn ôl i trio symud ymlaen efo best practice felly. A fysa fi hefyd yn dweud, da ni'n trio rwan tracio pwy sydd yn gallu siarad Cymraeg yn y lleoedd arfog ac yn y gwasanaeth sifil. So mae yna 250,000 o bobl yn gweithio yn yr MOD, a da ni erioed wedi tracio nhw'n rhifannol o gwmpas y safon y iaith Gymraeg. So mae hynna'n newid rwan. So fel oedd Kylie efo graphs felly yn dangos safona ac a niferoedd y pethau fel yna. Da ni eisiau symud i llefydd fel yna hefyd, jyst i ddeall yn fwy pwy sy'n gallu siarad Cymraeg a pa safon felly. Dwi'n gwybod yn gyffredinol, ond da ni eisiau ffeindio mwy o'r gwybodaeth, yna 450 o bobl yn yr RAF, allan o 30,000 sydd yn gallu siarad Cymraeg yn rhugl. So dwi'n yn siŵr os di hynna'n ardderchog neu ddim yn bad, ond dwi'n meddwl bod yn ddim yn bad yn sicr. So, ond da ni eisiau gwneud mwy o waith i edrych ar y niferoedd felly, a dim jyst yn yr RAF, ond ar draws yr lleoedd arfog ac hefyd y gwasanaeth sifil yn yr MOD felly. Be os ym i ddweud fel rhai o'r impact felly ydy yna fwy o bwysigrwydd rwan, sy'n mi ddweud, i bobl sydd yn gallu siarad Cymraeg i wneud ac i helpu ni wasanaethu beth da ni eisiau wneud yn Nghymru. So, os da chi'n edrych ar pan da ni'n mynd allan i'r cyhoedd felly i wneud
digwyddiadau efo pawb, dyn ni yn trio rwan cael fwy o bobl sydd yn ddwyieithog. So, efo'r RAF yn hanesyddol, dwi jyst yn defnyddio pobl sydd yn gweithio yng Nghymru i'r RAF. Ond mae'r rhan fwy o'n nhw felly wedi cael ei posio fewn allan o'r Deyrnas Unedig i gyd. So, faint o bobl sydd yn gallu siarad Cymraeg, mae ychydig o fixture felly. Be da ni wedi gwneud rwan ydy trio tracio pobl sydd yn gweithio, sydd yn siarad Cymraeg yn gweithio yn y Deyrnas Unedig, a da ni dod ar rhai o heina yn ôl i cydweithio efo ni pan da ni'n gwneud pethau pwysig yn Nghymru. So some of the things that we are doing that is all coming from an increased emphasis on the importance of the Welsh language in terms of how the MOD wants to do its business is we're trying to track numbers and standards of people that can speak Welsh. And I was referring to Kylie's charts and stuff like that. So very much trying to get into that space for the first time for the MOD. But I do know there's about 450 speakers, Welsh speakers in the RAF. So that's a good start, I would say. And the other thing we are doing on a sort of practical level is trying to use Welsh speakers from the armed forces. And clearly they could be working across the UK now, but trying to, when we do big public events in Wales, trying to consciously draw and find some of those and draw them back into Wales to support us on some of these events, so that we do have that very bilingual face that we want. Beth yw'n dweud, beth arall fyswn i'n dweud sydd wedi newid ydy yn arbennig efo'r gwasanaeth sifil yng Nghymru felly, pobl sy'n gweithio i'r Weinyddiaeth Amddiffyn yng Nghymru fel civilians. Mae yna fwy o bwysigrwydd rwan i gael pobl sydd yn rhugl yn y Gymraeg yn rhai o'n swyddi ni. So, allan y gorffennol, fysa yna fwy o Welsh desirable, fyswn i'n dweud. Ond yn sicr rwan efo'r safonau ar beth da ni wedi wneud yn y dyfodol, yna fwy o swyddi fydd yn hanfodol felly. So mae yna bethau fel yna hefyd yn mynd ymlaen. Ond mae'n amser yn chydig o fisoedd cyn y safonau newydd. So it's only a few months since we had the new Welsh language standards. So to a great extent what I'm talking about is early work in progress, but what we are trying to do is to develop beyond. Sorry, rywun siarad? No, okay. What we are trying to do is develop beyond the standards that we had before, and to raise the bar to these new levels and new best practice levels that we are talking about today. So, beth da ni wedi wneud yn y dyfodol wan, ond mae'n dynodau cyntaf felly, da ni jyst yn dechrau efo'r gwaith ychwanegol yma, ydy jyst codi y safonau i'r safon newydd yma. Ond pan dwi'n edrych ar be o'r teitl be da ni'n drio wneud heddiw, wedi edrych ar bwysigrwydd y iaith Gymraeg yn swyddi cyhoeddus, be fyswn i'n dweud o ran yr MOD felly, ydy mae'r safonau newydd yma yn sicr wedi rhoi fwy o bwysigrwydd i'r iaith Gymraeg ac i swyddi yng Nghymru ac yn y Deyrnas Unedig sydd yn gallu siarad Cymraeg hefyd. So just to finish, I would say it is work in progress in terms of the new standards, but I think what is already clear is that there is an increased emphasis and recognition of the importance of people that can speak Welsh and that skill, and that will, I'm sure, sort of work its way through in terms of how we develop and deliver the new Welsh language standard. Iawn, diolch yn fawr, okay, thank you very much.